Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Knikkers. Eh, Pier en Marike, wêr, wêr sil jim hinne? Wy gean te knikkerjen. Goed? Eh, ja, mar, mar wêr gean jim dan hinne? Nei it skoalleplein. Dêr binne de oaren ek. Oaren? De oare bern. Goed? Oh, oh ja, ja. Eh, mar ha jim wol knikkers dan? Genôch. Pûdefol. No, net, net te let thúskomme, hè? En eh, winne. Tink erom. Doeg! Hoi. Mar op it skoalplein sjogge se gjin oare bern. Frjemd. Se hiene it wol ôfpraat, mar der is gjin ien. Wat dogge we no? Wachtsje. Miskien komme se noch. Ik ha gjin sin om te wachtsjen. Hé, Pier, sille wy efkes by Piet Pony sjen? Piet Pony? Ja, Pony sil no wol bûten rinne mei dit moaie waar. Fyn ik leuk. Mar dat is hielendal bûten it doarp. Sjak dat. Wy ha it no wol oan tiid. Miskien meie wy wol efkes... Uh... Ponyride? Ah, ik knikkerje leaver. Ik net. Kom mei. Piet Pony wennet op in buorkerij. Hy hat earst boer west en no hat er allinnich noch in pear geiten en in pony. De pony stiet by it stek as Pier en Marike oanrinnen komme. Oh, leaf. Kom hjir mar. Uh... Witst hoe't er hyt? Nee. Mar wy kinne it freegje. Sjoch, dêr komt er oan. Wa? Piet Pony. Oh, wat hat er dêr by him? In zadel en dy dingen foar, uh, dingen foar om 'e kop. Ah, jonges. Soene jim efkes by Wendy sjen? Wendy? Ja, Wendy. Sa hyt se. Se mei graach oer wat oandacht. Kom mar, Wendy. Kom mar, braaf. It is gjin hûn. Wat hat se moaie eagen. Is se leaf? Ja, se is in makkerswat. Mar se wurdt wat te fet. Se moat wat mear beweging ha. No, ik ha it zadel al meinaam. Ik seach jim oankommen en ik tocht, miskien wol dy bern wol efkes ride. Hoe liket dat? Ja, oh, mei dat? Oh, machtich! No goed, dan sil ik it even klearmeitsje. Kom mar, Wendy. De bern falle mei de noas yn 'e bûter. Se meie samar ponyride. Marike mei earst. Piet Pony helpt har op it zadel en dêr giet it hinne. As in prinsesse sit Marike op 'e rêch fan it hynderke. Piet rint mei en hâldt de pony beet by it haadstel. As se trije kear it stikje lân op en del west ha, mei Pier. Oh, oh. Ik bin suver achter de poest. It komt der foar my ek op oan. Do kinst it miskien ek wol allinne, jonge. Dit beestje is sa mak as wat. En hy lústeret wol nei dy. Wat seist derfan? Doarst it oan? Bêst. No klear? No ride dan mar. Sis mar fuort. Fuort. Fuort, Gerrit. Hâld dy goed beet, hè? Hè? Hé. Ho! Net sa hurd. Ho! Ho! Ho, Winnie! Doe jongen, wat is no? Hâld him part. Part hâlde, part hâlde. Net sa fleane. Oh, hy fleant as in gek. Part hâlde. Wat hat dat beest no? Ho, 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 ho! Ho, Wendy, ho, ho! Ho, Wendy! Ho, Wendy! Ho, ho, ho! Oh, hy docht it derôf. Oh, lyk yn 'e drek. De pony hat Pier út it zadel smiten. Hy leit langút yn 'e modder. Marike en de boer drave nei him ta. Hoe is it, jonge? Hast dy sear dien? Falt mei, mar ik sit ûnder de drek. Hoe koe dit no? Wat diesto? Neat. Ik die neat. Mar dy knikkers dy fleagen my ta de bûse út. Dêr skrok er fan, tink ik. En doe bokte er my derôf. Oh, wie dat it? Ponyride mei de bûse fol knikkers. Hm. Jonge, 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 jonge. Dit hie raar komme kind. Mar eh, se hat no yn elk gefal earst beweging genôch hân. Ik sil sjen dat ik har wer rêstich krij. En do, alles eh, docht it noch? Dan moatst dy mar wat ôfhimmelje. Ik kin der fierder ek neat mear oan dwaan. As de bern thúskomme sit Pier noch ûnder de fegen en spatten. De modder sit him yn it hier. Marike har mem set grutte eagen op. No, wat krije we no? Dat knikkerjen is der nochal op oankaam, as ik it sa besjoch. Moast it sa raar? Of, oh, of ha jim soms alles ferlern? Nee, wy ha neat ferlern. No ja, in pear. Mar Pier hat de bûse fol. En Pier? Aha, leuk hear. Oh, Pier, jonge toch, wat sjochsto derút? Hoe komt dat sa? Hy, eh, hy, hy is der al knikkere. Ja.